Right now I'm on my way to school. Со школе учу. Даца 10 минот даьлча дӀакхочур ю. ХӀокху classroom чохь хила ю вайга урок. Тахана хими ю вайга. ХӀара сан доттагӀа Афнан ю, так, вай урок чекхъяьлла, хӀинца вай йоӀамеа дуьйцуш ду. ХӀара сан доттагӀа Марьям ю, так, вай дуьйцуш дара йоӀам муха ю теша тахана. Швецин школехь йоӀамийн Ӏач дала ца уьйзуш, так, тахана вай помидор суп луш яра, цунах кафетерий дуьйцуш дара вай и яа. Нагахь мерза йоӀам ца хуьлу, амма и помидор суп чӀогӀа мерза ю. Вай школе кухне дахале, вай дахара цхьа туькана дуьйцуш дара, цхьацца хӀуманаш ийца, иштта вай английский урокехь цхьа театр хьажа дуьйцуш дара, так, вайца цхьацца хӀуманаш хьаийца мегар цундела туьканчий дан цхьацца хӀуманаш ийца, ийцина, так, вай школе кухне дуьйцуш дара вай. ХӀокху коридор чохь элира сан доттагӀашна вай цхьа английский маттахь YouTube канал дӀайолийла, ткъа цунах цхьа жимма забарш еш дара вай. Вай школан гайна доьжна цхьа польский туькан ю, так, цига чохь цхьацца хӀуманаш хьош дара вай. Сан доттагӀна цхьа кегий круассанаш дезаш яра, так, чам мун еза цхьа хӀара цунна. Аса уже цхьацца булочкаш, хӀуманаш хецара сайца селхана Раянца мамас йина. И круассан шоколадный еза или важный еза бохуш хоьттура соьга. И важный та цхьа спунан, цхьа тамашийна цхьа цӀе яздина яра, так, со и ванильный крем ю моьттура. Так, цунна бахара аса ванильный крем хӀара ву-кх. Юха со цхьа яхана хьаьжча, хӀун ю и, алкоголь хилла, ну, ца мега яа, дика дара вай и ца эцна бохуш Ӏаш яра со. ХӀара сан доттагӀа Аяна баш школера йоӀамаш мерза ца йи цунна, цо нагахь шайца хьайо, так, тахана гира шуна цхьа салат хӀума йоьура цо шайца. Так, вай хӀинца и цхьа жимма йийзар шу. Иза, так, Марьям вай английский урок яц цаьнга, цхьа важа урок ю, французский ю цаьнга. Так, только со, Афнан ю, поезд царна вай класс, английский класс царна цхьана дуьйцуш, так, цунна уьш йийзабеш бара вай, вай театр хьажа дуьйцуш ду шу, хӀокху школа дуьсур ду шайн французский Ӏамош бохуш. Аса хими уроках снимать ца дира, иштта вай школа шо хӀинца бен дӀа ца йолаелла. Так, школа дӀайолалуш хьана даима вай хехархоша дӀадолало, телефонаш лело ца мега классехь бохуш. Ну, юха цхьа жимма хан дӀаяьлча уже мицалой, уже бала ца хуьлу царна цундела. Кхел видеош чу аса снимать дийр ду шуна сан класс чохь. Beautiful fountain. And here's the library. And this year we have this election for prime minister. So yeah. Yeah. Oh, we're here in our, what's it, dining hall, yeah. We're at our dining hall, and the people are coming with McDonald's 'cause they don't like soup. Вай хӀинца вай школе кафетерий дӀакхаьчча, цхьацца нах Макдоналдс царна бохуш бу, иштта царна суп яа ца лаьа. American, isn't it? Okay, where do you wanna sit? So this is the soup. И помидорный суп иштта го, Аяс шайна ца еза бохуш хьан и хьаэцара, дукха мерза гуш яра. Цара гарзанаш юийла, и гарзанаш баалина салат яра, цара шайн суп юийла. Аса хьалха чам баьккхира, чӀогӀа мерза хуьлура. ТӀаккха сан цхьа доттагӀа Афнан просто флопикаш хьаэцара. Цунна хох мерза ца хета, так, цига суп чохь шорта хох яра. Английский маттахь хӀунда дуьйцу теша, английский маттахь хӀунда яздина ю текст теша бохуш олуш хир ду шу. И хӀунда дуй, иштта хӀара видео аса английский канале йина видео яра. Амма суна шуна гайта лаьара Швецин школаш муха ду, цундела ас уже йина йолу видео тохьал нохчийн мотт дуьйцуш чукхоссайолуш ю со. ХӀара ас уггар хьалха йина видео ю сан английский канал чохь. ХӀара сан тӀаьххьара шо долу дара школехь, ас и видео шен дӀайолаеллара сан доттагӀашца цхьаьна. ТӀаккха уьш нохчий боцуш дара, цара нохчийн мотт ца кхетара, английский маттахь йинара ас, цундела цхьа кхел каналехь йинара ас. Ну, хӀинца суна шуна гайта лаьа Швецин школаш муха яра, цундела ас тохьал нохчийн маттахь дуьйцуш, ас яьккхина йолу видеош чукхоссайолу хӀокху канал чохь. Шуна английский канал хьажа лаьа комментарийш чу язъе, ас шуна линк кхуссур ю. Кхин шорта видеош ю английский маттахь ас яьккхина, суна цхьа а проблема яц, нохчийн маттахь тохьал хӀубанаш дуьйцуш уьш чукхосса, суна, наоборот, самукъадер дара. Амма шуна хазахетий хӀара видео, шуна дика хетий, хьожур дарий шу, тӀаккха комментарийш чу язйийр яра ас шайна езий хӀара видеош нохчийн маттахь. Ну, хӀаъ, просто шуна хаьа, там английский мотта хӀунда дуьйцуш ю, там английский мотта текст хӀума хӀунда ю хьайогӀуш. Иштта вай нагахь шведский мотт дуьйцура цунна иза английский канала, царна кхийти там английский мотта объяснить дора ас вай шведский мотта дуьйцуш дерг. Та хӀинца ас нохчийн мотта объяснить дийр ду шуна вай английский мотта, шведский мотта хӀун аьллера. And we're going to wait inside there. There's our teacher. Yeah, and our classmates. I'm not gonna film anymore. Bye-bye. So this is our English class, and ХӀара сан английский классера нах бу, та хӀинца вай поезд долчуьра ван дуьйцуш ду. So this is the train we're gonna take. Are you excited? Yes. We have arrived to Malmö. Поезд чохь шорта нах бара, цунах нормально снимать ца делара суна, амма вай хӀинца дӀакхаьчча. So Malmö University is here. One day maybe we'll end up going there. The famous Swedish statue. De får sitta och ha kemi medan vi... Jag skickar massa bilder nu. Ja. Ja. This is the Malmö Castle, and here's the place where we're going to watch the Shakespeare play. ХӀокху замок чохь хила езаш ю и театр. Alltså, man får sån här förr i tiden vibe. Jag tycker fast typ sån här, typ garden här. Jo, men det gör den, Klostergården ligger. Вай Шекспиран театр хьажа даьхкина дара Отелло бохуш. Кхечу школашкара шорта нах а бара хӀокху. We just finished watching the show. Театр чӀогӀа хазнина яра, амма и ара дохуш, ца жима тамашийна хетара вайна, иштта вайна чохь хир ву моьттуш, ца жима шело дара, амма дика дӀаяхара. Oh, that's our train, I think. Ja, de har skrivit ju så. Bye bye. Like Afnan said, we're back home. Вай хаза а хирин ца даьхкара, чӀогӀа хаза де дара тахана. Так, шуна сан видео хазахетта, комментарийш чу язъе, ас кхин иштта нохчийн маттахь тӀехь хӀуманаш дуьйцуш видеош йийр ю шуна. Ӏадика йойла, Дела реза хуьлда сан видео хьаьжжина.